Yawqghaq yawqnavluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir heugar hawluf-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar nae javluf-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur laer yawbae, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq-eu dawq ngaeq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymrshawq khawfni muiqdui dui-eu aryamq aqduimaf tiqpov parya tae mir-euq lof-aer, tiqkawv lof-aer aqduimaf Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae, sharnoeq shawr shawr-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu laer yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan nymrshawq aryamq heu lafkhoer tiqkawv lof-aer haw-awr nae ghaq yurgeuf mawf-eu Jarlif ardeuv tiqtsanr heulof-aer tserdov taq-euq ma. 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 11-anr nae 12-anr keuvni mae. 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 11-anr nae 12-anr keuvni mae. Nymr gar gui ma. Ngamaf Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr guv-eu siqnya mirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf aqyawf jawr paw pyawqlarni ghaq biluf-eu ma. Ngamaf aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu garkawv Miqyaer siqduq mae. Nawmaf-euq nuima lafkhoer khawf ngaq-anr siqnya luf mae laer ngar noeqtmq ma. Ngamaf-anr nawmaf hageuf naeqlaf ni, yawqha-euq garkawv nawmaf-anr maqpar bofanr laf ma. Yawqha nuima aqjox-aer taq-euq garkawv-anr maqsar sawrni, aqcawq yawqha-anr noeqhuiq laf gar taef-aer khanqsaer jaevluf-eu tsawrhaq deuq maeqshi, ngamaf-euq garkawv nawmaf khanqsaer bijaev mawf mir-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, haeq iqnan tiqkawv lof-aer guidzeur yaf-eu Jarlif heu tsanr lafkhoer haw-awr nae, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu garkawv uqdzan heulof-aer taq-euq ma. Aqdui mr-eu jeq-anr aqjeq mirnae aqdui mr-eu ta. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui mirtsaq khoertav haw-aer ngae, tsawrhaq ghawqmya ghaq gar ghawqmya jeq mrmr-aer jawrluf gar aqdui yamawr-eu ma. Maeq-eu saqlaq deuq maqaer, sanqbof dzawrnymr-anr sanqbof maeq-eu saqlaq deuq, aqyawfmaf mrluf sharluf-eu jeq-anr haw-aer ngae tiqjawr, aqjeq baqda mirnae aqyawfmaf mrluf-eu khoer aqjeq mirnae aqyawfmaf teulof-aer mrluf-eu nga. Zaqdeuq-anr sanqbof maeq-eu, zaqdeuq sanqbof bisiq nya larni, tsawrganr bi anr larni, bym-eu byaev-eu sanqbof dzawzaq deuq bipyeuf larni aqyawfmaf laejae-awr nae mrluf mae. Heulof-aer durni, sanqbof dzaw-eu zaqdeuq ghae yawqnan navluf, sanqbof dzawnymr-anr ir-awr nae, sanqbof dzaw ir-eu khoer-aq, aqyawfmaf sanqbof yawmuiq paq-aer dzaw nyani, sanqbof yawmuiq paq-aer siqnya ni, sanqbof yawmuiq paq-aer dzaw jir nyani, aqyawfmaf nuima lafkhoer nuima anr-awr nuima pi-awr nae laejae-eu mae. Heugar hawluf-eu tiqdeuq-aq nar-aq, sanqbof maeq-eu saqlaq saqma deuq khawfni jawr taef-ar lawq lar. Maqngeur nar sanqbof dzawzaq deuq khawfni jawr taef-ar lawq lar. Nawmaf aqjox-aer sharnoeq le garkawv heu-anr tafler-awr nae, tiqdeuq-aq nar myawqyar mrdzaq-eu, kadzaq kadawr-eu, maqngeur nar jeqgaf jeqka mr nae, yawqnan yawqnavluf mrdzaq khawf dawrluf-eu khawfni jawr taef-a. Aqduimaf mrluf-eu jeq heu-anr aqjeq mirnae aqduimaf mrluf le laer yawqhar yawqha sharnoeq-awr sher. Tiqghaq hawr nae tiqghaq nae sharnoeq-eu jeq maqdur ler-a. Beugar mae aer lawq lar. Heulof-aer durni, iqnan aqdui guiqlanq saflar paw tafler-awr nae sharnoeq sharsawr haw ngae tiqjawr, aqdui Kalizaq deuq, aqjeq mirnae aqduimaf Kalizaq laer sawr-awr nae Kalizaq laer noeq-awr nae aqjeq mirnae aqduimaf Kalizaq pyeufluf-eu nga. Aqduimaf sharnoeq-awr sher. Aqdui pyeufluf-eu jeq-anr aqjeq mirnae aqdui pyeufluf-eu nya. Aqdui mrluf-eu jeq-anr aqjeq mirnae aqdui mrluf-eu nya. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe guidzeur yaf-eu 2 Gawrliqtu sanqbof heu ghaqkhaer Pawrluv nae bof-eu sanqbof tiqtaf pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, ardanq bae ngae-aq, Kalizaq deuq-anr khaeq-eu khav-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Khaeq khav duidui-eu mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, yawbae-aq Sawrlov laer kur-eu mae. Aerkhawf, arnan ba aqyawf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yatanq dzoer-awr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae Pawrluv laer myanrpar naeq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr khaeq-eu khav-eu maqngeurni, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv bimaeq doe-ir-eu laer Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae khaernaeq-euq mae. Teumirnae aqyawf-anr ghaqkhaer Pawrluv laer kur-awr nae, aqyawf-euq zir arsaq saq-aer ngae keuvni, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv maeqmaeq-aer can-eu mae. Pafkuv lafkhoer tawq lafkhoer ur-eu khawfni, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu khoer tiqbawq-ir maqnav. Teumirnae aqdui sharnoeq haw paq-aer ghae mae. Aqjeq baqda mirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf mr-euq jeq teu, aqjeq mirnae aqyawf mr-euq nga. Aqjeq baqda nae aqyawf mrmr-aer shaq-euq nga. Aqyuif aqnyir deuq, Jarlif heu tsanr lafkhoer haw-aer ngae tiqjawr, tiqjeq heulof-aer mawrlar-eu khoer-aq, aqjeq nga laer aernar, Uqshoe gui dzeur yaq yawzaq 11 lafkhoer heulof-aer mawrlar-eu, ngamaf Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr guv-eu siqnya-euq mirnae jeq. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr guv-eu siqnya-eu mirnae aqjeq janr nga. Tsawrhaq yawqghaq navluf aqyawf jawr paw, aqyawf laer nar Miqyaer jawr paw, Yeqsur Kali jawr paw pyawqlarni ghaq bifluf-eu ma laer heugar boftaq-euq mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf mrluf-eu gar khoer-aq, tsawrhaqzaq deuq Sanqpaq Yeqsur jawr paw pyawqlarni, Sanqpaq Yeqsur jawr paw ghoflarni, Miqyaer jawr paw ghoflarni, Miqyaer-anr janlarni, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqmaeq-aer janrluf-eu mae. Aqyawf mrluf sharluf-eu mae. Aqjeq mirnae-aq, Miqyaer-anr guv-eu mirnae, Miqyaer-anr guv-eu mirnae aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu mae. Aqyawf Miqyaer-anr bae guv-eu mirnae tov mawr-iq, Miqyaer-anr guv-eu laer aer ngae tiqjawr, aqgeu jeq-anr aermawf ta. Aqgeu jeq-anr aermawf-eu nya. Iqnan dawq heudawq yaghaq ngae tiqpov-aq nar, Miqyaer yawhuiq-eu baoq yawshaef khanqsaer yawmyaq-eu huiqdui manrdui dui-eu teugar guv-eu laer aermawf-eu paq laer noeq-eu deuq khawfni jawr taef-a, tsaq taef-a. Aerkhawfni, aqjeq mirnae Miqyaer-anr guv-eu nuima anr-eu nga, aqjeq mirnae nga laer Jarlif-eu tsanr haw ngae tiqjawr laftav paw yawzaq 10-anr haw nar mawrlar-euq mae. Aqjeq mirnae ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-anr yawzeu baw-awr guv-eu siqnya-eu nga laer aernar, yawzaq 10 lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui dawqtawvluf Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq maeqshi ya uiqler jir mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf shiqshaq jir ghawrmawr heu lafkhoer kharmr kharshar dzeur-euq lof-aer, muiq-eu maqaer, doer-eu maqaer, yawqha-anr khar of-eu jeq za taef-a laer aertaq-euq mae. Heugar aertaq-euq, aqjeq mirnae aernar, aqdui dawqtawvluf, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-euq mawrdo khawfni sawr anr-euq mae. Aqdui yawqghaq navluf tiqnan-aq, Miqyaer yarkhaq dar-eu arnan khoernan keuvle ngae, aqdui yawqghaq navluf Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq maeqshi ya yawf le-awr nae, aqduimaf-anr khargeur-eu lof-aer muiqmuiq doerdoer darnaeq laf taef-a laer, Jarlif-eu tsanr lafkhoer lof-aer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heukawv lafkhoer tiqdeuq-aq nar, ngar maeqbanq-eu nga, maqtsaq-eu jeq aer nga laer noeq khawfni jawr taef-a. Aerkhawf aermawf-eu tiqjeq-aq, aqdui Kalizaq deuq yawqghaq yawqnavluf kakhof-eu jeq za-euq heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqduimaf zataq-euq jeq pyeuf-eu ma. Aqdui ha mr-euq shar-euq baqdanae za-euq maqngeur. Aqdui ha nae mr-euq shar-euq baqdanae za-euq maqngeur. Iqnan laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer ngae heu-aq, aqdui ha nae mr-euq shar-euq baqdanae kakhof-eu jeq zanya-euq maqngeur-a. Aerkhawfni, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqduimaf kakhof-eu jeq zanya-euq mae. Aerkhawf, heugar heujeq jeq tiqjeq-aq, kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq marmarni ngeur ma laer noeq nar, aqyawf-euq daefzir lafkhoer mr-eu shar-eu jeq yabi dovlar-eu mae. Aqyawf-euq lafkhoer mr-eu shar-eu jeq yabi dovlar mae. Tiqpov par aer ma. Mr-eu shar-euq baqdanae kakhof-eu jeq za-euq maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq ma. Iqbax lafkhoer nae buq-ir-euq ma. Aerkhawf, kakhof-eu jeq za-euq marmarni ngeur law nar, tsawrhaq khoerghaq-euq daefzir lafkhoer mr-eu shar-eu jeq yabi dovluf-ir mae. Aqyawf yawoer lof-aer maqya daef maqya jawr-a. Muiq-eu gardeuq aqyawf daefzir lafkhoer nae yabi dovle mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq, aqdui dawqtawvluf yarkhaq dar-eu, Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq maeqshi tiqnan ya uiqler-eu mae laer aqdui siqnya taq-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr guv-eu siqnya-eu ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aertaq-euq mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf mrluf sharluf-eu gar khoer-euq lafkhoer, aqjeq mirnae aqyawf mrluf-eu khoer aqjeq mirnae mr ta laer aqdui narhaq nga tiqjawr. Ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-anr bae guv-eu siqnya mirnae aqjeq-anr guv nga tiqnan-aq, Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq maeqshi ya uiqler-eu mae. Yawqha nae mrtaq-euq jeq dawqtawvluf bimawr naeqlaf-euq mae. Teulof-aer siqnya taq-euq baqdanae aqyawf Sanqpaq Yeqsur Kali lafyaf khoertav kamq shir-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-awr, tsawrhaqzaq-anr kakhof le-euq garkawv tiqgar saer tiqgar le le-aer aqyawf maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Maqnaqler-a. Gar mr hmq-anr aqyawf mr-eu mae. Iqnan aqdui Kalizaq deuq lawrmawr-aer, nawr hawr ngar Miqyaer-anr bae jan-eu tsawrhaq deuq, Kalizaq laer yawqhar yawqha aer-eu deuq, iqnan aqdui aqjox-aer jawrluf le. Kakhof-eu jeq za dzeur-euq ma laer aer-eu tsawrhaq deuq, iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-anr guv-eu, arlawq, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr guv-eu siqnya ma lor. Iqnan jawrnan keuvle ngae uqduq tanqnymr-anr bae guiqlanq shar-ir ma lor. Kalizaq armaf armur lafkhoer maqaer, Miqyaer-euq gar dovlar ngae aqduimaf Miqyaer-euq gar lafkhoer caw mr maqaer, caw damq maqaer, heujeq javluf ma lor laer aqdui yawqhar yawqha sharnoeq shar sawr haw kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, marmarni tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer kakhof-eu jeq za-euq ma laer ngeur-eu law nar, aqyawf-euq daefzir lafkhoer mr-eu shar-eu jeq yabi jav mae. Aqjeq mirnae aernar, tiqnan aqdui Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq maeqshi aqdui ya uiqle jir-eu mae. Aqdui nae mr-eu shar-eu jeq dawqtawvluf aqyawf-anr ya maeqnaeq ir-eu mae, ya jamaeqnaeq ir-eu mae. Yawqha-anr khar of-eu jeq yawqha za taef-a lawq la. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heukawv-anr tafler-awr nae yawjeq majeq heulof-aer paraer shaw mawf mir-a. Aqdui jeqhaq meuq-anr jawr-eu deuq lawnmr-aq siqnya taef-a lawq la. Maersar meuq-eu nae-euq jeqhaq meuq-anr oe nar jir ni maeqjan-anr ya oe tsaev mae. Jeqhaq meuq-anr nae maersar le nar jir ni maeqjan ya le caev mae. Khoergar caqceuq-ir laer kur-eu tiq ghaq yawf-aq yawqjawr yawqnavluf, aqyawf-aq luvlav jir maqjanr-a. Daqnoeq-eu arbar nae daqnoeq-eu mawrkawr taev taq-euq mae. Luvlav jir maqjanr, haeqlaer taef-aer janr taq-awr nae yawf-eu mae. Haeqlaer taef janr taq nae yawf-eu mae. Luvlav maqjanr-a, maeqnui khov taev jir ni maqtaev-a. Hawq maeq-aer jir maqsiq nya. Uqyaer yaer khawf, uqtsar tsof khawf, aqyawf yawoer lof-aer yawf-awr nae jawr-eu mae. Luvlav jir maqjanr-a. 2 khof 3 khof, 10 khof, aqyawf yawoer lof-aer jawr-eu taef mae. Povlav maqpar lav, tiqjeq jir ni maqpar lav, aqyawf yawoer lof-aer taef-aer jawr-eu mae. Aqjeq mirnae aqyawf luvlav laer maqghae ni jawr-eu nga laer aernar, aqyawf-euq lafkhoer daef-eu saflar maqanr-eu mirnae, yawdaef maqdaef-eu mirnae luvlav maqjanr nya. Khoerpaw navpaw maqir maqlar nya, maeqnui khov taev maqtaev nya. Jaqlaer bawlar nga laer jir maqsiq lar, uqyaer uqtsar tsof nga laer jir maqsiq le-a. Aqyawf-euq lafkhoer daef-eu saflar maqanr-eu mirnae mae. Iqnan aqdui heugar hawluf-eu tiqpav na deuq khawfni caqceuq-ir lof-aer dur-eu maqsiq lawr la. Ngar Kalizaq ma laer aer-eu khawfni, ngar Yeqsur Kali-anr jan ma laer aer-eu khawfni, aqyawf yawoer lof-aer heulof-aer taef-aer jawr nae jawr-eu maqsiq lawr la. Luvlav jir maqjanr larni aqyawf yawoer lof-aer taef-aer jawr jawr-aer, Kalizaq geuf-eu 2 khof khawvlar, 5 khof khawvlar, 10 khof khawvlar, 20 khof khawvlar khawfni tiqjawr-iq maqhuiq maqmanr lar, tiqjawr-iq maqpov maqpar larni aqyawf yawoer lof-aer taef-aer jawr-eu deuq khawfni jawr-eu maqsiq lawr la. Heulof-aer jawr nar aqdui yawmuiq paq-aer sharnoeq sharsawr-awr nae daefpaq jawrpaq-aer ghae mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq marmarni Miqyaer-anr yawzeu baw-awr guv-eu siqnya lawq nar, aqyawf-euq daefzir lafkhoer tiqnan-aq, ngar Miqyaer-euq maeqshi, Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq maeqshi ya yawf ler mae. Ngar heulof-aer taef-aer maqjawr nya. Ngaq-euq daefzir lafkhoer huiqlar manrlar-eu jeq, ngaq-euq guiqlanq saflar paw Miqyaer-anr siqnya lar-eu jeq, ghawqmya jeq yabi huiq yabi manrlar mae. Aerkhawf, aqyawf yawoer lof-aer jawr nar, aqdui sharnoeq paq-aer ghae-eu tiqjeq, pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, hae iqnan ghaq bifnaeq mawf mir-a. Yawqghaq yawqnavluf nawr maqaer ngar maqaer, iqnan aqdui Kalizaq pyeuf-eu marmar ni Kalizaq pyeuf-eu ma laer Miqyaer-anr bae jan ma laer aernar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer gar yawmuiq jeq yabi dovlar mae. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer gar yawmuiq jeq yabi dovlar mae. Jaceuq-ir lof-aer taef-aer maqngeur ni. Tiqdeuq-aq nar, Kalizaq pyeuf nga laer-aq, ardanq bae-eu tiqnan-anr nae guiqlanq maqsar nyani, iqnan 10 khof dzaeq-ir-eu khawf guiqlanq maqsar nya-eu khawf ni jawr-a. Laejae kar-eu lawq, Miqyaer-anr guiqlanq sar-awr anaeq kar-eu, Miqyaer aqduimaf yawqghaq yawqnavluf-anr cawba naeqlaf luf. Iqnan aqdui mrluf sharluf-eu gardeuq aqjeq mirnae mrluf le. Iqnan ngar Kalizaq geuf-eu heu aqjeq mirnae Kalizaq geufluf le. Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Miqyaer-anr guv-eu nuima anr-eu lafkhoer, siqnya-eu lafkhoer, aqdui guiqlanq saflar paw daef-eu bihuiq bimanr lar kar-eu, Miqyaer yawqghaq yawqnavluf-anr cawba naeqlaf kar-eu laer iqnan, yawnymr nymr laer ghae-eu aryamq heu lafkhoer tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf ma. Aqdui yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae javluf-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq keuvle luf-ur. Guiqlanq ma.